man. I gotta find the others. I got some weed, man. I got the weed, man. Let's all hop in the van and smoke some weed. Same as usual. This can't be happening. Shit, he's near. The girl from Star Wars Rogue One, Felicity. Yeah, she was going for 200 autographs. How do you do the emotes thing? Hey man, any of you have weed, man? Yeah.
Yeah, someone tried to sell me weed and a mask, man. I didn't trust him. He was so untrustworthy, man. Smoke weed, man. No, man. This bong too big for me, man. What the fuck is happening? He's gonna come after me now, man. I got car keys, man. Anyone get the car together? I got the keys, man. Blue car says still water. What the hell was that? Thank you.
find the battery yet. He went to the other car. So there's no battery up here? That's weird. Oh, pass me one. I need one. I need one. Thank you. Thank you, Kanso. I got the key. I only found the keys. There's no battery. Holy shit! Is that a dead body?
Hey, Jason, man. Hey, man. You got a light, man? You gotta smoke some weed, man. Anyone need a driver? I got keys. I'm on the way. I got the keys, so I guess it's gonna be two tickets to paradise. He kept saying he couldn't see me. Said I was completely invincible. It's that sticky icky. I think they raised that, then that was like for like the first week.
They said next patch they drop in Fox. Next patch we gonna get Miss Foxy. That looks like the... Yeah, that's what I did. Yeah, he loses stamina real quick. I mean, if you got four health sprays, why the hell not? Mommy is proud of you, Chase, but it's time to come home now. Ha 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 ha